Hello everyone, apni khan sob bhal ase koi kena hope kura ase, aro notun vlog te khushi para apni khan sob ke welcome back kura ase. Aji toh hoile moi jungle jai ase. Aji laga vlog toh hoile moi eku mention nai. Ki pabo vlog kuri kena apni khan ke dikhai dibo de. Aro moi ekta request kuribole mon ja tu, notun manu khan bi kiman jon para sai ase, apni khan bi morom para subscribe kuri dibi koi kena apni khan sob ke request kuri ase de. Chalo, aji laga vlog shuru kuribo de. Etu snake tu sabi de, eman dangor. Bishi dangor ase de etu snake tu. Etu toh ki laga bahar te ase najane, nodi te bahar te thaki ase. Bhangibole bi napare, ekdum tagra ase. Tu mushroom tu hoile kha laga ase de. Bhal para bagaise koile ekdum taste ase etu laga bi. Yate duita ase. Ekta tu dangor ase. Aro bi ekta notun mushroom paise de. Wah, etu tu sabole ekdum sundor ase de. Kha laga ase na nohoi najane. Tai la root kinika ase sai sabo. Etu tu hoile ami khan jungle laga tita kuti koi. Cholai kena bhat te kha toh ekdum taste ase de etu bi. Olop loi jabo. Bishi thuri kena ase. Ekbar khabole toh etu para bi hoi jabo. Tupri laga mushroom e. Ekdum sundur ase de etu bi. Laga vlog tu yate end up hoi jabo. Apni khan kiman jon last tak sai dise, thank you for watching. Aro next vlog te log kuribo de. Apni khan bi rukhi thakibi.